house. Welcome you all back to my channel. Welcome you all back to Tricia Omos TV, guys. A place we analyze issue, a place we bring out that people's mess, all the nyama nyama on the street of social media. We bring them here and convert it to become message and pass it across to as many that has here that want to make use of it, guys. All thanks to you, all thanks to my old subscribers, my returning subscribers, and please, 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 if today is your first time of coming across my video or you are just walking around the street of YouTube, you know, each social media platform has streets here. You all know now, just like what we are doing as well. Go around all the street of social media and pick all the messages and convert and bring it and convert it to become message. So it's like that, guys. So if you're on YouTube and you're just taking a walk around the street of YouTube and you don't know any of the family to belongs to, you are most welcome to be one of us. It's a family we encourage one another. It's a family we bring other people's mess and convert it to become message. It's a family we empower women to start to believe in their self, to have self-worth, self-esteem. It's a family we also analyze issue. Yes, so we do all here, all in one. And we also talk about fashion. You know, life is not complete without fashion now. You understand now? You talk a little, you do this on fashion, you do this on things that makes life goes around, guys. You all know now, as a slave mama, a slave queen, eh? No, I'm not. I'm a gallant queen, not a slave one. So, guys, yes, whatever. So, thank you all so much. All thanks to my old subscribers and my returning subscriber. Thank you all so much. It's been a while, guys. You all know now. I'm just trying to build my page at all costs, guys. So, please, if you are watching this video and you've not followed me on my Facebook page, which is Tricia Omos Beauty World, guys, what are you waiting for? We are showcasing a lot there every blessed day by the grace of God, not by my power. So please, if you are here and you've not liked my Facebook page, and you've not, there is a notification bell over there as well. There is a notification bell. Even me that owns the page, if I'm on live screen now, Facebook will notify me on my main Facebook that Tricia Omos Beauty World is on live. So guys, you can do same. Help a sister, you can never tell. So all thanks to my loved ones, my subscribers and my returning subscriber. Thank you all so, so much. Thank you so much, my beloved brothers and sisters. Yes, so on today's video, guys, we're going to be talking about, no be small thing my Musa no go see for the street of social media. Oh. E don tell about 2 days ago, I saw this, make we leave grammar, make grammar leave us, make we bring am the way we dey analyze am here. Now, 2 days ago, as I dey waka for, as my Musa dey waka for the street of social media, una know say na Musa dey do all my waka for me. So, my people, when you dey tell this new generational youth to be useful to themselves, they will think you don't want their progress. Imagine this our brother, na one other, one Nigeria guy, oh, wey just dey kolo for Lagos. So this one na e just dey for hold up there. I no know, maybe whether e time don due for sacrifice, I no come see wetin to sacrifice, oh, or na so, na wetin e choose for you. You know say all of them dey choose their different destiny, how they want to end up at last. So whether na so e choose to end, whether na so e take choose to end the whole life, I no know. So my people, no be small thing o. Na so our brother begin dey run mad for the street of Lagos o. E even dey tell the girl say, "Carry everything, carry the motor, carry the ATM card, carry this one, carry this one, carry this one." Before you know wetin dey happen, e don throw away cloth, e don throw away everything, e don throw away the wristwatch, e don even throw away, e don run out of the motor. You see why worldly things, you see why they always dey tell people, never you pray to be like anybody. Because you don't know what that person is doing to get that money. You don't know wetin that person dey do to take make that money. Always learn to appreciate God Almighty for who He has created you to be. If you no get today, you go get tomorrow. Learn to be patient and be focused. You see this quick money, pikin wey dey say make dem quick hear of am, they go quick forget am. When they dey talk and I no dey hear now, say, "Ah, this one, abeg, carry your own go." To the extent now, Nigeria youth now, they don't want to do something more productive anymore. All of them want quick, quick money, quick, quick money, quick, quick money, quick, quick money. They want to be known at all cost. They just want to be relevant in society. Whether na half a week or not, but they just want that fame. purpose wey God create me into this world to do, I never do half of it. So I no come because of my mate ride Rolls Royce. I come say if I no buy that Rolls Royce today, my head dey ground. No way. Or if I come see person now, yeah, when they do some of these our women wey dey deceive themselves for social media. My husband bought me a car. My husband bought me a mansion. My husband bought me this. My dear, don't be carried away. Even your husband that go to shop and shop for you, buy you perfume, buy you things, those are real. All those one wey you dey see dem, na dem dey buy their things by themselves. They come say na their husband do this one, their husband do this one. And most of una wey be say una brain, una leave am for inside handbag. Una go come reach house, una come go transfer all una aggression, go put for the innocent man body. Man na, if you really love the man wey you marry, you suppose be a helpmate to that man, not to make that man, reduce that man from hero to zero level. No. There are some things wey your husband will even say he wan do, you as a good woman, you encourage am say, "Ah, sweetheart, if you do am like this, e no go favour us. So why don't you do it this other way? Let's see how the outcome of it go go." No, some of una no even care, una no bother. Una just wan belong at all cost. Whether good or bad, e no come concern una. Whether after the man don even buy the thing o, una come dey drink garri for house, una no even come see food eat o. Landlord wan even throw away una, for some of una wey still dey rent, una no even come care again. Una forget say that same level, that same man get his own purpose of being a man in that family. And he has a mandate. He has his own purpose in life that he has to be fulfilled. So my beautiful ladies out there, and most of these, all these upcoming generational girls dem, wey una just dey look for money, una no even wan know how the money take come. If na bone straight come out today, if una no buy the bone straight, una go wan die. Some go even sleep with dog, some go sleep with alhaji, some go sleep with yamayama. Now, Nigeria now is full of ritualists. Na ritual dem dey use una dey do money like chicken and fowl. You know, it's very easy to kill chicken and roast the chicken. Na so they come dey do una now because of worldly things. Because you girls, both the girls, the youth, they are all desperate. No one want to humble themselves anymore. No one want to wait for their time anymore. No one want to do legitimate business or legitimate work anymore. No one has that patience anymore. All their eye for that my country, Nigeria, dey up. They are looking for what is not looking for them. They want to be known at all cost. You see that one now wey e go kolo for the, imagine, see, devil can never give you good thing. Devil, they are very useless and foolish. If devil give you ear, be rest assured that it's coming for the whole of your head. And if he give you one eye, be rest assured he's coming to remove all your head, not even the eyes only. He will remove both your brain. He will remove everything that makes you a complete human being. That is why the Bible say, "It's only God that maketh riches and add no sorrow." If God chooses to bless you and you are rich in God, you will never have all those sleepless night over nothing. You will never be thinking of, "If I do this one today, I don't know who go come. If I do this one today, I don't know who go come." Una no dey hear word. Okay, see the other man now come out. Person wey don ever, wey dey advance, wey don see life, you go still come dey tell una, una go say wetin this one dey talk. Okay, see this our Nollywood actor now, Pete Edochie. That one still come out. He still talk about him own marriage during their time, how marriage works and how marriage was during their time. Now, so some people still carry the matter for head though. Pete Edochie enter house, enter house during your time and this time no be the same. Enter your house, control your pikin. Your pikin say wan come out for election now. Now you come out, come dey talk all these things. People no go vote for your pikin. My dear, make una try to dey hear word, because inside every mess, inside every message, there must be sense in it. Even if you cannot use everything that man said, there are some vital ones that can be useful to you that you can pick out of there and make use of it. It's not compulsory anyone will advise you and you must work with that complete advice. There are some that are for you and there are some that are not for you. As a wise person, pick the ones that are vital and useful to you and make use of them. That is how to know a person, as in a reasoning person, person that has a brain that is functioning well. Person go come, go advise you, go turn out another thing. This one go come, go advise you, go turn out another thing. This, my people, enough of all this now. Na so the man take talk and the man mean no harm. But at the end, all of now, the whole people on social media, only few people, only few with us there, only few people that have something else there, they are the one that pay attention to what that man was saying. And people that have seen life. That is why you see marriages is breaking up and down, because no one want to be submissive. Some women will tell you, "How can I ever kneel down to tell my husband sorry? How can I ever kneel down to tell my husband sorry? For what, he be God? If he do anyhow, I still do, I throw away am." How long you fit take dey throw away this one? This one do anyhow, you throw away am. You go another place again, the man still repeat the same thing, you throw away am. Before you know wetin dey happen, you don marry three husband. At the end, don't you know how shameful and disgraceful that can be? You don ever hear say they dey count women dey follow man. But what about you as a woman? Once you don marry two, marry three, you still dey hunt for the fourth one. My dear, you need to go and have your brain re-examine you. Forget that thing.